mọ̀ bí mo débi ṣe tèmi ẹ ti mọ̀ pé tí n bá ti dé mo fẹ́ kẹ́ mọ̀ pé mi ni. ẹ jẹ́délé kọ́ ọmọ olókùn ẹ̀sìn àkékúyọ̀ ọmọ oníkó aláriwo yọkọyọkọtọ́ níkun wájú ìfà ìgbà tá ò jìfà mọ́ oníjàrá nínú wákùn pẹlẹbẹ afáfájà ọmọkùn tó sọ yọ lérò fà á má jẹ́ ó já olókùn ní ò lẹ́sìn fà á má jẹ́ ó já alátọ̀ ní òmùrọ̀ ọmọ yọkọtọ̀ níkun wájú ìfà ìtò bá rọjú bó bá kú làmọ́ lólókùn òun ẹ̀sìn ìtí ò bá rọjú bó bá kú làmọ́ lólókùn òun ẹ̀yọ àfàfàjà ọmọkùn tó sọ yọ lérò ńlẹ́ ọmọ oníkó aláriwo yọkọtọ̀ níkun wájú ìfà ìgbà tá ò jìfà mọ́ nínú wákùn béṣebéṣe ńlẹ́ ẹ mọ̀ pé ọmọ kékeré ìjárabalẹ̀ ẹ̀yà tẹ̀kù àgbà ìjárabalẹ̀ ẹ̀yà tàkàrà ọmọ bíbí inú jára ní rọ̀wúrọ̀wú mo rọ̀wú títí tí ọwọ́ mi kún béṣebéṣe nínú ilé bàbá tẹ̀yìn àfàfàjà ọmọkùn tó sọ yọ lérò.